Yoo, ŋa ɲiŋ fele muruta naŋ tukuŋ, ali niŋ ali baadiŋ Bakary Sanneh. Niŋ ŋa bota jee, kumakaŋo bi tara ka tara Halifa la kumakaŋo be bankoo kaŋ. Mandinkoolu ko, i ko wontoo buka saŋ, a diŋo ye ŋunuma. Kabiriŋ nte ye a moyi ko Halifa ko ate te palaasoo taa la, a maŋ nte tereŋ. Bari Mandinkoolu ko niŋ i ye a je i ye a bee loŋ, i ye a bee le fo i ye. Halifa si te soŋ na ka dookuwo ke Mandinka patiyo kono, wo se koyi bee ma. Parce que a ye a suusuu le. N be jaŋ fo la le de. Haa, niŋ i ye a fo ko ka a fo ko. Parce que Halifa looti faamaa, a wuluufaa, Jawara gaɲeeta waatoo miŋ na, a ko maŋ duma lige Mbuudu Soose. Still, wo le be Halifa bulu, hani bii. Halifa te soŋ na a ye duŋ Mandinka patiyo kono, a niŋ wolu ye dookuwo ke. Mandinka mansakundaa, a niŋ wolu ye dookuwo ke. Bari a se i muru i la, a ye a fo a niŋ i ye dookuwo ke. A se i muru i la pour i ye a sindi. A be wo le kuwo to. Bari a ye ɲiŋ doŋ nene le, wo mu bulu kono feŋo le ti. Wo le mu Sidiya ti, n kotoomaa le mu a ti. Bari Sidiya, niŋ ŋa a la kuwo jiibee, a ka ke n ɲe hiinoo le ti. Ka a laa dulaa jumaa kaŋ, a buka moolu lamoyi. Itelu bulu, itelu le ye a loŋ moo bee ti. Lamini Waajuwara nene ɲiŋ fo le. A ko Halifa ye faŋ, i ko i maŋ tiyoo noo ko i be ke la duwoo ti ka yaara. Ɲiŋ ne mu porobuleemoo ti. Gambiya ye porobuleemoo muŋ soto. I ye a loŋ semboo, ka moolu mara semboo la, fo porobuleemoo le mu. Bari niŋ i ko i be moolu mara la feeroo la, wolu moolu maŋ tariya i je la. Wo le diminta feŋo bee ti. Komi niŋ n be a fo la, Bala Jaato la bataa, aniŋ Bireŋ la bataa, Bireŋ la bataa le warata ka tambi Bala Jaato taa ti. Ali ŋa ɲina Kalifa la, Sidiya, ŋa ɲiŋ loŋ, Wullinkoolu, Sandunkoolu, ali UDP da pati dipitewolu ye duŋ. Ntelu URD-nkoolu, Basse maafaŋo na, Jimara. N maŋ a fo dulaa koteŋ de, Jimara, Fuladu East, Tubalina, Kantora, APRC te gaɲi la wo to, Mama Kane te gaɲi la wo to, surtout Halifa, diyaamu te wolu la, goboolu maŋ lafi Halifa la jee. Moolu maŋ lafi i la partiyo la faŋo na. Woto nte lafita ɲiŋ ne yita la UDP diŋolu la, ali ŋa ntewo siti, semboo miŋ be n na, aniŋ ɲoomoyoo miŋ be n na, aniŋ ɲoo kanoo miŋ be n na, ali ŋa wo kontinendi, niŋ dipite 30 niŋ feŋ be duŋ na palimenti kono. Niŋ wo keta de, n na be duŋ na le. Ali ŋa ɲina Kalifa la. Moo ka, i ka a fo ko, nte ɲoŋ te n baa konoo kono, bari n ɲoŋ te saatewo na koridaa kono, wo mu faniyaa le ti. Mandinkoolu ka wo le fo le ko, kuma keeɲindiŋo niŋ tooɲaa te kiliŋ ti. Keeneŋo diyandi moolu ye, ka a ke ɲankumoo la tunnewo ti, jiyo kono. Niŋ ɲankumoo tunenta, i ye a loŋ a juwo ka tara banta le. Awa, niŋ i be kuma la hakili, niŋ ite ko i be kuma la moolu le, hakilimaalu le, ite ye kuma wo kuma tu jee, moolu ka wo le jiibee. I ka kumakaŋo fo, moolu buka wo jiibee de. I ye muŋ tu jee, moolu ka wo le jiibee. Hakilimaalu ka ɲiŋ dulaa jiibee. So, ɲiŋ ne mu n na kumakaŋo ti, bee se a loŋ ka a fo ko, coalition moolu aniŋ UDP diŋolu, ali ŋa ntewo siti, ŋa dipitewo jamaa sondi. N maŋ sila kiditiyo ɲaa, wo le mu Yaya Jammeh ti. Aduŋ waati wo waati, kabiriŋ election foloo, jumaalu niŋ fenkoo dunta jee, UDP niŋ dipite 10 ne maŋ duŋ jee. UDP doroŋ ne ye dipite 10 soto, i ye a la maraloo kono. Ɲiŋ toomaalu niŋ a maŋ duŋ. Moo kiliŋ niŋ a dunta jee. UDP niŋ a dunta jee. Wo toomaa kiliŋ niŋ a maŋ duŋ. Hammadi Bah niŋ fula dunta jee, ate faŋo niŋ a la kiyankoo ɲiŋ. Woto ali ŋa ntewo siti, ŋa n jiijaa, ŋa dipite 35 niŋ wo ye duŋ palimenti kono. Ntelu be n taa ke la le, ntelu URD diŋolu, ntelu be a ke la le. Aduŋ n laata ka a fo ko, Kombonkoolu, i be kuu ke la muŋ te wo ti, karte fayoo maŋ feŋ ke, ɲiŋ siloo le be dookuwo ke la. I ye a loŋ bakawo kuma te wo to, UDP le te wo moo ti. Parce que walla i la keebaa ɲiŋ, Wo bee a ɲaa la a maŋ sii noo. A buka jinkoo suutu ka sii noo, wo le mu Dembo by force ti. Aniŋ a la moolu. N laata i la baake, i la politikoo ɲaata baake Bakaw. I la politikoo fanaŋ civiliseta Bakawunkoolu. N si a fo ali nuŋ baara. Awa, ɲiŋ ne n na kumoo ti, bituŋ kumoo le mu a maŋ diyaa, niŋ a ye muŋ toora i si yamfa n ma. Bari ali si feeroo bee ke, ɲiŋ ye janjaŋ. URD diŋolu, ŋa forumoo soto n faŋ ye, URD dammaa especially, CRD ye a soto, awa, North Bandi ye a soto, UDP-nkoolu, ali ye ŋa n buloo kara ɲoo bala. N be dookuu ke la ɲiŋ silaŋ to, wo le be koleyaata fenkoo ti. Sene dookuulaa, niŋ i ye i sasi daa wo daa la, moolu naata i ye i noo je. Wo le mu dookuulaa ti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.